saith wedi fanfon ni i fama i helpu heddiw lo ym mhen catlus gwasanaeth tân Gwynedd. A hefyd, dwi fod i gyflwyno straeon dyn tân enwocaf Cymru. Sam tân, de? Ww, sgysodwch chi am ni fach. Helo? Nag di, o iawn, diolch a boeni. Dalwch o lein am unig, ewch chi. Wel, rwan, y stori gyntaf un ydy stori gwyntoedd cryfion iawn ym Mhont y Pandy. A mae pobion telefon a bod dim yn cael ei chwthu lawr, ond mae ddwrnod braf iawn i hedfan barcud.